Ehi signore, hai visto la mia mamma? Ha una caramella, signore! I fagioli fan bene al cuore, mangiane troppi e sentirai che odore! Guarda che grosso arco verde! Vedo le alpi, vedo le ande di un uomo! Guarda un po' là! Vedo le mutande! Shrek e Fiona su un tronco si baciano, di puro amore riempiono l'ampolla, sull'altare l'anello si scambiano e un bebè arriva a bordo di una cipolla! Abbiamo le scarpe bucate, ce le puoi riparare!